Nyob zoo ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws, uas hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg uas yog Suav Toog ntu ib ntawm no yuav coj los tham piav pub tau peb sawv daws tau mloog ib nyuag pliag mus lawm tom ntej. Txawm kuv yuav muab tham tau zoo li cas los thov peb sawv daws ua lub siab ntev nrog kuv mloog ib nyuag pliag mus tom ntej thiab. Yog li ntawd kuv yuav pib xws li nram qab ntawm no. Nyob rau hauv ib lub zos uas yog lub zos Tsua Lug no, muaj ib niam txiv sib yuav tau ntev niaj ntau xyoo, nkawd yug tsis tau pes tsawg leej, nkawd tsuas yug tau tib tug tub xwb. Nkawd thiaj li muab tis lub npe hu tias Suav Toog no. Thaum Suav Toog muaj hnub nyoog li ntawm 8 xyoo hnyo, Suav Toog txiv uas yog Hlob Ntsuab Yias thiaj xav hais tias yuav coj Suav Toog mus nrhiav ib tug zoo xib hwb qhia txuj ci tes taw rau Suav Toog, kom tom ntej no Suav Toog thiaj pab tau Suav Toog tus kheej mus lawm yav tom ntej. Yog li ntawd tsis tau pes tsawg lub hli tom qab Hlob Ntsuab Yias saib kuj tsis muaj dab tsi uas yuav ua lawm thiab, Hlob Ntsuab Yias thiaj tau hais rau Hlob Ntsuab Yias tus poj niam hais tias, Koj niam, lub sij hawm no liaj teb los twb muab ua tag lawm thiab, koj nyob hauv tsev ces koj ua siab loj, es kuv yuav coj me tub Suav Toog wb tawm kev mus seb ho puas yuav muaj tej tug neeg uas txawj txuj ci thiab siab ncaj. Vim tias me tub Suav Toog tsawg tsawg kwv tsawg tsawg tij li, es yuav coj me tub Suav Toog mus nrhiav tej tug zoo xib hwb qhia me tub Suav Toog, kom tom ntej no nws ib leeg los nws thiaj pab tau nws tus kheej mus lawm yav tom ntej. Hlob Ntsuab Yias tus poj niam thiaj tau teb rau Hlob Ntsuab Yias hais tias, Ua li ntawd mas koj txiv, lub sij hawm no los liaj teb peb twb muab ua tag lawm thiab tsis muaj dab tsi ua lawm ces, cia koj ho coj me tub Suav Toog neb mus seb puas ho muaj tej tug neeg txawj txuj uas siab ncaj, ces ho tso me tub Suav Toog nrog nws nyob kawm nws tej txuj ci, seb tom ntej no me tub Suav Toog puas yuav pab tau nws tus kheej mus lawm yav tom ntej, vim nws tsawg tsawg kwv tsawg tsawg tij tas zog li, wb tsuas yug tau nws tib leeg xwb. Yog li ntawd lub sij hawm dhau tsis tau pes tsawg hnub tom qab xwb, Hlob Ntsuab Yias thiaj li los npaj kiag Hlob Ntsuab Yias tus kheej thiab tub Suav Toog nkawd, vim nkawd yuav tau sawv kev mus, Hlob Ntsuab Yias thiaj li los npaj tsuag tsuag tau ib qho nyiaj thiab kwv kiag rab phom Hmoob ntev li rau dos thi txaij zees. Hlob Ntsuab Yias thiaj tau noog rau Hlob Ntsuab Yias tus tub hais tias, Me tub Suav Toog, yog koj npaj tau lawm ces wb mus tsam ces lig lig wb lawm os. Li ntawd nkawd thiaj tau sawv kev tawm hauv lub zos hauv tuaj mus lawm. Nkawd tuaj mus tau li ntawm ib lub as thiv, nkawd tuaj mus tshwm rau ib lub zos uas yog ib lub zos Tiaj Xyoob Dag. Nkawd tuaj tshwm kiag ntawm lub zos Tiaj Xyoob Dag ntawm no, Hlob Ntsuab Yias pom ib tug txiv neej yawg laus thaj tsam li ntawm 40 tawm xyoo hnyo lawm thiab. Hlob Ntsuab Yias thiaj tau noog rau tus kwv tij Hmoob ntawd tias, Kwv tij, nyob rau nej sab teb chaws no puas tseem muaj cov neeg uas txawj txuj thiab txawj tua ntaj thiab txawj ntaus nrig loj xeeb? Tus kwv tij ntawd thiaj tau teb rau Hlob Ntsuab Yias tias, Phooj ywg, yog koj hais txog cov neeg uas txawj ntaus nrig thiab txawj tua ntaj ntawm koj, nyob rau peb sab teb chaws no tseem tshuav ib tug uas muaj lub npe hu hais tias Tooj Sua no, nws tseem txawj ntaus nrig thiab txawj tua ntaj thiab txawj txuj ci khawv koob zoo heev li. Nws hnub nyoog thaj tsam li ntawm 70 tawm xyoo hnyo lawm thiab laus tawm hnyo lawm. Yog li ntawd Hlob Ntsuab Yias thiaj rov qab tau noog rau tus kwv tij no hais tias, Kwv tij, yog li ntawd tus uas koj hais ntawm koj nws nyob rau hauv nej lub zos no los yog nws nyob rau qhov twg? Tus kwv tij ntawd thiaj tau rov qab teb rau Hlob Ntsuab Yim hais tias, Phooj ywg, nws nyob rau ntawm peb lub zos no rau sab nraud. Sab nraum lub zos Tsua Liab nraud, yog koj rau rau siab mus ces ib nyuag tav su hnyo xwb ces koj mus txog lawm. Hlob Ntsuab Yim nkawd thiaj li kom hnyo taug roob ntawd mus puag nraum lub zos Tsua Liab lawm. Thaum nkawd tuaj tuaj ib tav su hnyo tuaj txog ntua nraum lub zos Tsua Liab, nkawd txawm pom ib tug kwv tij uas tab tom tuaj mus nqa dej. Hlob Ntsuab Yim thiaj tau nug rau tus kwv tij ntawd tias, Kwv tij, ntawm no puas yog lub zos Tsua Liab? Tus kwv tij ntawd thiaj tau teb hais tias, Phooj ywg, yog neb tuaj qhov twg tuaj, ntawm no ces yog lub zos Tsua Liab ntag. Hlob Ntsuab Yim thiaj tau nug hais tias, Hnov lawv hais tias nyob rau nej sab teb chaws no tseem muaj ib tug neeg uas txawj ntaus nrig thiab txawj tua ntaj heev li, puas tseem muaj tiag los yog lawv lam hais ua dab neeg lawm xwb? Tus kwv tij ntawd thiaj tau teb rau Hlob Ntsuab Yim hais tias, Nyob rau peb sab teb chaws no tsis tshua muaj coob lawm thiab, tab sis mas tseem tshuav ib tug txawj ntaus nrig thiab txawj txuj ci heev thiab txawj tua ntaj heev li. Yog li ntawd Hlob Ntsuab Yim thiaj rov qab tau nug rau tus kwv tij ntawd hais tias, Yog li tus kwv tij nws nyob hauv nej lub zos no los yog nyob rau qhov twg? Tus kwv tij ntawd thiaj tau teb rau Hlob Ntsuab Yim hais tias, Tus phooj ywg, nws ces tseem yog peb tus tswv zos ntag. Thiab Hlob Ntsuab Yim thiaj rov qab tau nug hais tias, Yog li ntawd nws lub npe hu li cas? Tus kwv tij ntawd thiaj tau teb hais tias, Nws lub npe hu ua Suav Toog no. Yog li ntawd Hlob Ntsuab Yim thiaj rov qab tau nug hais tias, Yog li ntawd tus phooj ywg, yog li ntawd nws lub tsev nyob rau qhov twg? Tus kwv tij ntawd thiaj tau teb tias, Phooj ywg, nws lub tsev ces koj mus tawm plaws ntawm peb lub zos ntawd ces koj suav ntsoov nram lub tsev thib ib nram no mus ces lub qhov muag tsev thib rau ntag na. Lub ntawd ces tseem yog Suav Toog lub tsev ntag, yog peb tus tswv zos lub tsev ntag. Hlob Ntsuab Yias thiaj tau ua tsaug rau tus kwv tij ntawd ces Hlob Ntsuab Yias nkawd thiaj li tau sawv kev los lawm. Nkawd los tshwm plaws rau lub zos ces Hlob Ntsuab Yias nkawd thiaj li suav ntsoov lub qhov muag tsev thib ib nram no mus txog ntua lub qhov muag tsev thib rau ces yog lub tsev loj loj tas zog thiab dav fo ntag. Hlob Ntsuab Yias nkawd thiaj li kuam nyos mus khob khob qhov rooj, tawm plaws tib tug uas txiv neej yawg caj npab ntug toob loj siab ntshua hauv tuaj. Tus tswv zos thiaj tau hais tias, Neb tuaj los ob tug kwv tij, ntxim li neb tuaj kev deb heev tuaj, yog neb tuaj ntsib kuv no muaj hauj lwm dab tsi? Hlob Ntsuab Yias thiaj tau teb hais tias, Phooj ywg, wb tuaj ntawm no ces yeej yog muaj hauj lwm tseem ceeb xav tuaj ntsib koj ntag. Yog li ntawd tus tswv zos thiaj tau hais rau Hlob Ntsuab Yias hais tias, Yog neb tuaj ntsib kuv ces los hauv tsev no muaj dab tsi los peb mam li tham. Hlob Ntsuab Yias nkawd thiaj kuam nyos mus rau hauv tsev lawm. Mus txog rau hauv tsev ces tus tswv zos thiaj nug tias, Phooj ywg, yog neb tuaj ntawm no, neb tias neb muaj hauj lwm tuaj ntsib kuv no yog muaj dab tsi? Hlob Ntsuab Yias thiaj li sawv tsees mus tuaj los nram tus tswv zos xub ntiag pe peb pe tag nrho. Hlob Ntsuab Yias thiaj tau hais rau tus zos hais tias, Wb tuaj ntawm no ces yog xav coj kuv tus me tub no tuaj kawm txuj ci tes taw ntawm koj ntag. Tus tswv zos thiaj tau hais rau Hlob Ntsuab Yias hais tias, Yog li koj xwb ces txhob pe lawm, sawv los muaj dab tsi peb mam li tham. Tus tswv zos thiaj tau hais rau Hlob Ntsuab Yias tias, Phooj ywg, yog hais txog tej txuj ci tes taw koj xwb ces kuv los kuj tsis txawj txawj npaum twg thiab, kuv kuj txawj dau dig xwb. Yog neb puam xeeb tuaj deb tag npaum no tuaj, es cia kuv mam ho li qhia kom tag nrho li kuv txawj seb koj tus me tub ntawm no puas yuav txawj, thiab koj ua txiv los koj ua siab loj thiab, cia kuv mam li ua twb zoo qhia rau nws seb nws ho kawm tau li cas. Kuv hais rau koj ua txiv, tej zaum yuav qhia ntev thiab yuav siv sij hawm ntev nws thiaj li yuav kawm tag tej txuj ci ntaus nrig thiab tua ntaj no. Li ntawd koj ua txiv los ua siab loj thiab, koj rov mus tsev mus nrog poj niam rub se ua liaj ua teb, heev kawg tsuas 10 xyoo xwb ces nws kawm tiav lawm, kuv mam li xa nws rov qab tuaj cob rau koj. Thaum Hlob Ntsuab Yias yuav sawv kev los mus tsev, Hlob Ntsuab Yias thiaj tau hais rau nws tus me tub Suav Toog tias, Me tub Suav Toog, koj nrog tus txiv hlob los nyob nawb, koj yeej meem pab nws ua qav ua num. Kuv mus tsev mus pab koj niam ua liaj ua teb, xyoo puav kuv mam li rov qab tuaj tos koj, kom koj kawm txuj ci tiav rau kuv mam li tuaj tos koj nawb. Ces ntawd hlob Ntsuab Yias thiaj li tau sawv kev los mus tsev lawm.